Бізбен бірге дама. Август компаниясы бүгінгі таңда Қазақстан, Ресей және Беларусь елдерінде өсімдіктерді қорғау құралдарын өндіру мен сатуда көшбасшы. Ауыл шаруашылығы дақылдарын өсіріп, қорғауда отандық нарықта 17 жылдан бері өз бақытын ұстанып келеді. Компанияның өнімдері тиімді және әлемдік стандарттарға сай. Жетісу облысында жыл сайын өтетін дала күнінде август фермасы өз препараттары мен ауыл шаруашылығы дақылдарын кешенді қорғаудың нәтижесін көрсетті. Көксу ауданындағы кеңдала шаруа қожалығы Авус компаниясымен 10 жыл бұрын серіктес болып жұмысын бастаған. Нәтижесін ұзақ күтпеді. Бұл компанияның жоғарғы технологиялық препараттарын қолдана отырып өсірген дақылдарының өнімділігін жақсартты. Әрі қол еңбегін азайтуға мүмкіндік алды. Бүгінгі таңда кеңдала шаруашылығының қарамағында 350 гектар қызылша, 200 гектар майбұршақ және 100 гектардан астам жүгері бар. Сондай-ақ фермерлер бидай мен арпада өсіреді. Барлық егіс алқаптарында Авус компания Ауданда Август Қазақстан компаниясымен жұмыс істеп келе жатқан өзге де қожалықтар дән риза. Қазір мұнда қызылшаға 150 гектардан астам жер бөлінген. Ал компания қант қызылшасын қорғау құралдары менен минералды тыңайтқыштардың тиімділігін көруге мүмкіндік береді. Шаруалар қант қызылшасының өнімі мен егінінің нәтижесін көруде. Август фирмасымен істеп атқан 10 жылдай болды. Осы қант қылшасына бүкіл препаратын аламыз. Жаңағы гербицид, пестицид, удобрениясын. Жақсы бұл август фирманың жаңағы гербицидтері. Бізде мына бұрынғы заманда тәпкімен көп жұмыс жасайтын. Адамның қолы көп қажет ететін. Қазір соның барлығын 90%-ке азайтты. Жақсы уақытымен себілдеді, уақытымен и тәпкімен дегенмен де ол адам істеп кеткен жерде қылшаны шауып кетеді. А гербицидпен істесеңіз барлығы орында сақталып қалады. Сондықтан бұл август фирманың жаңағы гербицидтері барлығы жақсы істеп атқанымыз ешқандай неміз жоқ. Жылда осы кісілермен істейміз, осы кісілердің препараттарымен. Тұқымды жерге себуден бастап, оны жинауға дейінгі процесс Авус Қазақстан компаниясының техникалық өкілдерінің бақылауында болады. Өсімдіктерді қорғаудың кешенді тәсілі ғана жақсы нәтиже береді дейді. Бұл кісілер 10 жылдан бері істеп жатыр. Одан кейін біз осы областына дейін колледж жасап, дала күнін жасап, мына хозяйстволарға жаңа шаруашылықтарға көрсету үшін қалай жаңағы біздің препараттарды қолдану керек, дұрыс қандай нәтижеге жетеді, жаңағы зиян кеске қолдандық, ауруға қарсы арам шөптерге. Ең басты бұл жерде арам шөптер. Жаңағы арам шөптерден таза болса, жаңағы дақылдарымыз жақсы жерден ылғал алады, жақсы өседі, несі тоқтамайды, одан кейін жақсы өнім береді. Август фирмасы ел нарығында 17 жылдан бері тұрақты жұмыс істеп келеді. Осы уақытта қожалықтар арасында үлкен беделге ие болды. Мұның бәрі компанияның препараттары мен дақылдарды кешенді қорғау нәтижелерінің арқасында. Жетісу облысында Август Қазақстанның негізгі бағыты қант қылшасы. Оған компания ерекше көңіл бөледі. 2 жыл бойы Август компаниясы өсімдіктерді қорғау технологияларының нәтижелерімен танысуға мүмкіндік беру үшін аймақтың барлық шаруа қожалықтарының өкілдерін жинайды. Уникальность компании и продуктов компании «Август» заключается... Біздің компанияның ерекшелігі біз сапалы өнімдер шығарамыз. Бізде толық қорған схемасы бар. Ең бастысы жазғы егін маусымы бойында біздің мамандар бақылауда ұстайды. Себебі бұл өте маңызды. Қандай нормаларды қашан қолдану керектігі жайлы кеңес беріп отырады. Одан алған нәтиже біздің ауыл шаруашылық серіктестеріміз үшін және біздің август компаниясы үшін мақтаныш сезімін тудырады.
Сондай компания ғылыми зерттеу жұмыстарына да үлкен көңіл бөледі. Өйткені фирманың өзінің жеке ғылыми зерттеу орталығы бар. Онда қызметкерлер пестицидтердің ең тиімді белсенді заттарын іздеумен айналысады. Сондай ақ жоғары технологиялық препараттардың ерекше формаларын жасау үшін олардың комбинацияларын қалыптастырумен айналысады. Ол жайында сала мамандары дала күніне жиналған шаруаларға толық мағлұмат бере отырып, компанияның өнімдеріне ұтыс ойынын өткізді. Роза Дюсебаева, Жеңіс Абдрешев, Жетсу телерадиокомпаниясы.